seang tong bikang ji bangso pirbialong ni chomrong midam detike ni hirjir seang tong pensi kei chinghon long ri chinghon ni hirjir seang tong pensi la owe kimi doan na phan than pare ponji Neli la bidi sore doan arju thala ni hirjir seang tong ni pilong ri karbi anglong ni chinghon chenam ni kheyamen lake karbi ni chinghon chenam chinghon lo nang ili korte muti ason chethan chimum lo nang ili bidi sore doan nason longri long patrai kom lo nang so karbi arat doan kiche aso aphai nang bat bom tanglo la elong rilong pat arlo munthi pa menon dei muso nanglong rilong pat adang theo chari pa me masilo adoya hoy nang pet bomlo bang akai kereso kai ke cherok tok donang po liso karbi arat doan kardong